أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللي بيبيت بيغا ونيام ونيام بيغا دوغل بوري صلى نبياما محمد صلى الله عليه وسلم أن أكرم لا صحاب سي la ned wa neda sẽn na n pɔg ne malgre hal n na n tʋg n tõke dĩinã rolb daare f fãa gill loogd poore. D pʋʋsa taaba ne lislaangã pʋʋsem kot telgre la yʋlsgo la albarkã n kot taaba wẽna telgdo, wẽna yʋlsdo, wẽna maaned fãa gilla barka. Lelle woto la yaa Wẽnnaam segl sõngo soab nin sẽn lomse la kõd rũndã yibeoogã sẽn yaa dimas n zemsd ne Rabiil Awal rasem pisi nabiyaamã hijira yʋʋm 244 n zemsd ne octobra rasem 17 yʋʋm 314 yʋʋmde. Del yaa woto n daar yibeoogo la Wẽnnaam maan segl sõng n kõdo le paam taaba Masjid al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah na n le sõs ne taaba ne Assiratu Annabawiya sẽn yaa nabiyaamã alayhi salatu wassalam vɩɩmã yelle. Delle rab yopoe ne d sõsa ne taaba n tʋg n yalse كيف كان صلى الله عليه وسلم يصنع بعد ذلك. Da'wa wa sẽn wa n weooge ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam Makka Abi Talib kaalmã poore la Hadija kaalmã poore wilgame tɩ nabiyaam sa sallam yiime kẽng Taif n na n tʋg n taas Wẽnnaam dĩinã beene la a yõglg dĩinã beene. La mikame tɩ Wẽnnaam nabiyaam sallam sẽn kẽng Taifa a pa paam reegde b nengẽ ye soosa nabiyaamã alayhi salatu wassalam ne koamba la yɛlemba tɩ b loba ne kuga sallallahu alayhi wasallam. Rel nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam la yɩ Taife n lebg n wat Maka ne sũ-sãam sẽn yaa bedr la a wa n tʋg n taa zĩiga tɩ n wilge n nasla tɩ yaa fagid pʋʋsg sẽn paama t'a na n pʋʋs fagida beene tɩ Wẽnnaam wẽlemse zĩn-dãmba tɩ b wa kelg Wẽnnaam nabiyaam sa sallam alqur'ana karengo wa yɩ sababo zĩn-dãmbã tuubi n leb b buudẽ wã n tʋg n boole buudã lislaamdã zugu. D wilgame tɩ b kẽ Maka la b tʋg n koa gãas-bõndo ne Adi bin Mutaim dɩ tɩ yẽ soaba a pa lislaame la yaa nin-tɩrga. Nabiyaa sa sallam yõka yẽnda gãas-bõndo tɩ yẽ na n sɩd yiki ne a koamba sẽb tãpo n deeg Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam tɩ b tõog n na n kẽ Maka. A delle kõomã poorẽ mosã la yetɩ kaifa kana sallallahu alaihi wasallam Wẽnnaam nabiyaa sa sallam a yɩɩ wãn wãnto aw wãn wãna la Wẽnnaam nabiyaa sa sallam ra yɩ n maane wãnda loogr poore b sẽn yɩ Taifa wã kẽ Mak poore bõe la b maande kaifa kana yasna'u ba'da zalik. Delle modg wilgame kana sallallahu alayhi wasallama ya'ridu nafsah Wẽnnaam nabiyaa sa sallam ra yɩɩme n vẽelgda a menga bɩ me n présentd b menga fil mawasimi tiga zĩnsẽ sẽn yaa arab rãmba tiga. Nabiyaa sa sallam ra yɩɩme n vẽelgda a menga zĩ-bãmba wa majami'i nas la nebã tigs taabã zĩiga zĩig wa zĩiga sẽn yaa nebã tigs taab zĩiga b ra mi n présenta b meng be yaltamisu n baoodẽ man yakhutuhu ned nina sẽn na n gõe ned nina sẽn na n gõe wa yahmihi. La a koglga hatta yuballiga risalata rabbih, hatta t'a paam n taase a soaba toore. Bade a yɛla a yembre rẽlle baooba yaa neb sẽn na n kõ sɩda ne n tõog n yik n yalse n zabe n sõng t'a tõog n taas Wẽnnaam dĩinã, hatta qayyada Allahu lidhalik, hat tɩ Wẽnnaam loe ne wotone wã mosã wafd al ansar maan dĩin dãmba zãma relle bãmba n yik n yals ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam. Bãmb me la Wẽnnaam nabiyaam sallam gãag sob n dãmba hizb arrahman tɩ yaa arrahman naaba sulli wa katibat al iman la sodaase sẽn yaa limaang sodaase rel bãmba n kõ sɩda ne nabiyaamã alayhi salatu wassalam la b leb n yik n yalse n na n koglg Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam n yɛɛ a bɛɛba t'a taas Wẽnnaam dĩinã. Rel d sã n lebg n kẽng sharha wã pʋgẽ mora kõ vẽenem tɩ lam yakun bud li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam pa yɩ ne Wẽnnaam tʋm-tʋʋmã sallallahu alaihi wasallam sore وقد استحكمت العداوة بينه وبين قريش mikame tɩ paamame n tabende beem yẽ soka a ne Quraish rãmb soka beem n bo ŋãnege nabiyaamã soka a ne Quraish rãmba soka wa israruhum ala khilafe Quraish rãmbã me leb n kell n tãdgame n na n kell n kõtin ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam yõsgde b pa sake wẽn tʋm-tʋʋm sallam wa ne yel ninga wa wa iba ahl taif taif rãmbã me tãdgame nusrate Wẽnnaam nabiyaa sa sallam sõngre la be la kẽngẽ da rat sõngrã la tɩ b tog n maan wãna tɩ b tog n loba kuga wa duhul fi da'wati b tãdga kõom Wẽnnaam nabiyaa sa sallam da'wa wã pʋga wa ida'uhum lah b pa tek b pa kẽ nabiyaa sa sallam da'wa pʋgẽ kẽ be n nams Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam min an yuyammima wajhahu qaba'il al-arab al-ukhra yĩn Wẽnnaam nabiyaa sa sallam wẽlemsa nenga n teese arab rãmba taaba bade Taifa d wilgame tɩ rogem n da be beene la wẽn tʋm-tʋʋm sallam n kẽng be sãn sãnda na paame tɩ b reega beene la bãmb sẽn tog n bas tɩ koamã la yalamba lob nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam kuga mosã yeene mosã la a na n kẽng tɩg n vẽelga a menga fo buud sã n tãdg foo yaa tɩ fo sẽn da tar tõk neb rãmba n kẽng b nengẽ me tɩ bãmb me tɩ tãdg foo yaa yeene mosã la b na n toglge adb rãmba taaba f na n yeele bãmb rãmba tɩ bõe eda la yetɩ wãnna fi mawasim alhajj el higiimda wakato wẽn tʋm-tʋʋmã sa sallam ra pa yɩ n tõe n toglg a menga ne arab rãmba taaba ye wa aswaqu tijara la raas ninsã sẽn yaa leebga raasa d wilgame tɩ raas n da be zɩɩlmã wakato wala okada mijalna bãmba yaa raase b sẽn da luglge tɩ yaa pug taab zĩiga la yʋʋr baoob zĩiga arab rãmba da tara ra bãmba tɩ yaa sẽn wat n pugde rel zĩ bãmba fãa gilli yaa zĩisi Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam sẽn da kẽngde n présentda meng n baoode sõngre idan relle mora yetɩ rawa al-imamu Ahmad Imam Ahmad wa ne musnada pʋga min hadithi Jabir radiyallahu anhu tɩ hadis kãngã dɩg n yaa Jabir neng Wẽnnaam yɛdr bɩ a yĩnga qaala a yeelame yaa kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam ya'ridu nafsah Wẽnnaam nabiyaa sa sallam da yɩɩme n balda a menga ala nnas nebã zugu bilmawqifi sẽn ne wala yalsga zĩisi ya wala b wat n wa Arafa bala zɩɩlmã wakato b ra maanda higiimdu ba tɩ sã mikame tɩ b higiimdã yaa lagm n taar higiimdu la b ra maanda higiimdu nabiyaa sa sallam wata beene fa yaqulu n yeele hal min rajulin yalla be sẽn yira wa. Yahmilni, sẽn na n dɩk maam, ila qawmihi, n kẽngã buudẽ wã bɩ. Fa inna Quraishan, bãng tɩ ad Quraish n yaa nabiyaamã meng buuda, kad mana'uni, hakik pʋga b gɩdgem lame, an uballiga kalama rabbi, nem taas m soaba goama, nem taase mam soaba goama azza wa jal. Fa atahu rajulun, tɩ ra wa Wẽnnaam nabiyaamã sa sallam nengẽ, min Hamdan, n yit tɩ Hamdan. Faqala, n yeele: mimman anta, fo yaa ned sẽn yi yɛɛne? Wẽnnaam nabiyaam sa sallam la a sokde. فقال الرجل، قلت رويلي من همدان. فقال تمنى النبي، عفوا، فقال تمنى النبي صلى الله عليه وسلم: ممن أنت، في فيا. فقال الرجل، لا رويلي من همدان، مميي همدان. قال تمنى النبي صلى الله عليه وسلم: فهل عند قومك من منعة؟ Yalla bee fo buudẽ wã pãnga sẽn tõe n gɩdɛ maam tɩ bũmb da ta maam bɩ? Bala yẽ dat n dee Wẽnnaam nabiyaa sa sallam a sokame n gese rao be belame sẽn na n dɩk maam n kẽngã buudẽ wã tɩ m tog n paam n maan wãna tɩ m paam n taas m soabã koɛɛg bɩ? Wãnda sẽn yi n vẽelga meng wã sã n yet tɩ yẽnda tõeme wa yaa nabiyaa sallam soka n gese yella fo buudẽ wã pãng be be lame sẽn tõe n yals ne maam n kogl maam bɩ? Buudã sã n pa tar pãng yaa sã n kẽng be me ket n pa tõe n tʋʋm. Idan sã n mikame tɩ pãng be be lame kẽnda tara sẽn yet kɔa. Qala na'am, la ra wa tɩ n yei. Summa inna rajula, yẽ poorẽ ra wa mosã hashiya, a leb n yaɩsame an yahfirahu qawmu, ne a buudã tʋg fẽe nenga tãndo la yẽ tõe n yeele tõe n kẽng tɩ yella tʋg n ka malg wa a yaɩsa rɩlla. Fa ata rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, t'a wa Wẽnnaam tʋm-tʋmã sa sallam nengẽ, fa qala, n yeel yaa: atihim fa akhbiruhum, m na n dang n kẽnga nengẽ yaa n kõb kibare d la tũ taab n nan kẽng nana ne bas tɩ m na n tɩ kõb la bõe, m na n tɩ kõb la kibare. Summa atika min amin qabil, yẽ poorẽ m na n wa f nengẽ yʋʋm sẽn wate. Bal rigimda yaa yʋʋm wa la b wat wa yʋʋm sẽn wate poorẽ mam sã n wa mosã d na paam taaba. Qala na'am, tɩ Wẽnnaam nabiya sallam tɩ n yei. Fantalaqa wa jaa wafdu al-ansar, yẽ poorẽ a loogame yʋʋm sɩd vẽkame t'a bãan wãna t'a na n wa mosã la sẽn na n wa mosã a wa ne bõe zãma yaa sẽn yi ne ansar mandin dãmba, wafdu al-ansar fi rajabin, la rajab pʋgẽ la b maan wãna la b waya. Wa huwa hadisun sahih, tɩ hadis kãngã me yaa hadis sẽn maan wãna, hadis sẽn malge. هكذا كان صلى الله عليه وسلم، يا وتو لو أن النبي صلى الله عليه وسلم يدعو مبوني القبائل بودة توري إلى الله تعدوين نعم ويعرض نفسه لا بل دامنا عليهم وبزوجي في كل موسم تجرب كان أن يأوه نبغي حتى يبلغ رسالة ربه، حتى تتاسي أصابع كويسي ولهم الجنة لبسوا على الجنة. زمان هنا يكي يالسنين لب قول غوا أبرو بيابوي الجنة لو أن أمنا دولبا للي فلم تستجب له قبيلة لم يكن تبور باينتا فساق من النبي صلى الله عليه وسلم. وظهر الله ذلك تونم بيني يلم كانوا هنان قول بون النبي صلى الله عليه وسلم بيم تبرا من صوبي نان صوبي الجنة يلم كان ونم بيني لمي كرامة تيا ووري للأنصار نمن دين دما. فلمن دين دما. Yaa bãmb n wa wa reege Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam. Falamma arada Allah, wakat ning Wẽnnaam sẽn tʋlge, idhara diine, a diinã vẽlgda, wa injaza wa'dih, la pʋlengã pidsga, wa nusrati nabiye, la nabiyaamã sõngra, wa i'la kalimatuhu, la a koɛɛgã zẽkra, walintiqam min a'daihi, la a leb n yõke sẽn yis ne wala a bɛɛbã ne sɩbgra, saqahu ila al ansar. Wẽnnaam peega nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam tɩ g ning ansara rãmb nuge mandĩn dãmba. Nabiyaamã maana hijra n kẽngɛ ne kẽng Madina. Mandĩn dãmbã tɩg n deege Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam gãag sobendo lima arada bihim min alkarama, ne Wẽnnaam sẽn tʋlga ne mandĩn dãmbã ne sẽn yi wala waoore la ziiri. Mandĩn dãmbã n deega fãa yelle bãmba yals ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam tɩ dĩinã tõog n taase. Wa waqafu ma'a, b yalsa ne Wẽnnaam nabiyaa sa sallam khayra qiyamin, yalsg sẽn tʋg n yɩɩd neere, hatta ballaga kalama rabbi, hatta t'a taase a soaba koeese. Fahtassahum llahu lidhalik, rel tɩ Wẽnnaam welgba mandĩn-dãmbã ne yel-kãngã. Wa dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Woto me yaa Wẽnnaam yellem tɩ Wẽnnaam kõte ne nina sẽn data. Wallahu dhu fadlin azim. Wẽnnaam yaa soaba t'a yaa yellem soaba sẽn zɩse. A rele mandĩn-dãmbã b yellmã Wẽnnaam dĩinã pʋga yaa bed rʋsgo. Muhajirunbã sã n yãk b toogo, yaa bãmb n pɔgde wã n kɩta alqur'ana pʋgẽ zĩis wʋsg fãa gilli. Wẽnnaam sã n wa na n pʋde b yelle, b nangda muhajirun yaool n pʋglg bo al ansar. Ansara bãmba la sõngdba la muhajirun ba mosã yaa sẽn neb ninsã sẽn yi ne Wẽnnaam nabiyaa sa sallam Makka n yãaga n kẽng Madina, bãmba la muhajirunba. Sẽn tʋg n deega ba Wẽnnaam nabiyaa sa sallam mosã, bãmba la boond tɩ wãna al ansar. Yẽ n poorẽ mosã wẽra yeelame tɩ wãna kam kana wafdu al ansar zãma nin sẽn yi Madina n wa waya b sõora yɩɩ wãnto d ra wa yeelame t'a na n tʋg n taas b lame yʋʋm sẽn wat yaa na n wa rʋʋmdã sẽn yilgi a waa ne sãma sẽn yi bõe ansar b sõora yaa wãna la yetɩ awalu wafdin minhum rẽelem zãma sẽn yi pʋgẽ wã sittatun min alhazraji, yaa nebã yoobe sẽn yi Hazraj. Bala mandĩin buud bɛd a yiib n be be, Hazraj ne Ansa ne Aus. Rel Hazraja pʋga nebã wãna nebã yoobe n yi pʋgẽ n tũ n wa na wa kelg Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam n wa kelg Wẽnnaam nabiyaa sallam. Fastajabu lima da'ahum, b sakame ne Wẽnnaam nabiyaa sallam sẽn boolba n tog yel nina wã b kell n tuubame nebã wãna nebã a yoobe b tuubame ilayhi, b tuubame Wẽnnaam nabiyaa sallam nengẽ. Summa da'aw qawmahum, yẽ poorẽ bãmb me kẽngame tɩg n boole b buudã mosã. Fa wafada min qabilin, tɩ zãma a taaba le leb n wa yʋʋm sẽn leb gilg n wa yaasa. Bala makra yaa wa sɛk zĩiga tɩ sẽn yimda wakat sã n ta arab rãmbã fãa nidgda pãnga na n wa Maka me woto sẽn yimda tʋʋma la b leb n daada b tʋlsem teedo n le lebe del yʋʋm sẽn gilg n wa b le maana wãna b le waame isnani min al Aus ne nebã yiibu tɩ bãmb yii yaine Aus lebga nebã wãna nii wa asharatun min al Hazraj la ne piiga sẽn yi yaine sẽn yi Hazraj. Rel yiib n sab waangã ya wa ne piig la a yiib lb wãne ne piiga yaasa yii yaine Hazraj buudẽ wã tɩ nebã yiibã yɩ yaine. Aus buudẽ wã tɩ ya wãna ne 17. وكانت البيعة العقبة الأولى بيعة ني لب sẽn bay Wẽnnaam nabiyaam sa sallam rẽelem bayemgo kũn-kubrã zẽege la wotone ne 17 n yɩ bõe n yɩ Madina. Al-Aqaba wã ya kũn-kubdi sẽn be Mina, ya kũn-kubd sẽn be Mina beene la Jamratul Kubra wa be la yaa kõom zĩiga ne Mina wĩnnig sẽn maan wãna wĩnnig sẽn lʋɩt babg sɛka kõ beene b kõ sɛka beene neba ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam tɩ b tɩ sɛg Wẽnnaam nabiyaam sallam beene n bayem Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam lislaangã zugu la yɩ ne pãna ne 17. Yẽ la boon tɩ albayatu al-akabatu al-ula. Wa ba'asa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma'ahum la b sẽn wa n na n leba moasã Wẽnnaam nabiyaam sa sallam tʋmsame n lagem ba Mus'ab bin Umayr, Mus'ab bin Umayr tɩ yẽnda la rẽelem ambassadeur sẽn na n kẽng yaine Madina tɩ dĩinã taasg yĩnga mualliman t'a na n tɩ yɩ karen-saamba la yɩ dĩinã vẽlgda beene del Mus'ab tɩ b zĩnd be karemd b alqur'ana la a wilgdba Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam sũnen dãmba n deng n prepaar zĩiga kɔa ne Wẽnnaam nabiyaamã sa sallam waango le Mus'ab n nang beene kɔa Mus'ab bin Umayr. Mus'ab kãnga la n wilg tɩ yẽnda la sẽn maan kaalem Badr, Uhud, b maana kaalem Uhud zabd daare tɩ b pa tõog n yã kãseng sẽn na n solga ye sẽn ka be kɔ b fũu nina sẽn yelga bala yẽ n kell n yaa kãseng b sã n pila zuga a na wa rɩga vɩʋʋgo b sã n pil na wã zuga yaa vɩʋʋgo Wẽnd tʋm-tʋmd sallame tɩ pila zuga naowẽ wã sẽn kella b bao moodɔ so n pɩɩda maan wãna maan kãsenga n solga. Musa bin Umair solga woto la nabiyaamã sa sallam yeelame tɩ yẽ pa wa Maka yã bi-bɩɩga sẽn be wʋm noog pʋga sẽn be tarem pʋgẽ la laafɩ pʋgẽ wa Musab bin Umair ne sẽn miki t'a raoodbã ra yaa neb sẽn zãade a ma tarame a bao me tarame hal tɩ be t'a sã n pɩʋʋgẽ zĩiga mak pʋgẽ fo sã n pɩʋʋ be hʋmda yũ-noogo Musa bin Umair n pɩʋʋg be la a paama nabiyaam sa sallam kibare tɩ nabiyaam sallam be Dar Arkam bin Abi Arkam n maan da'wa wa ne solgd t'a lams n kẽngẽ n tʋg n kelg Wẽnnaam nabiyaam sa sallam a lislaangã sol la woto t'a tuub n kẽ lislaamda n solgd n kẽnd n pʋʋsde da'wa wa sẽn wa be solgrã pʋga yẽ naaga neb sẽn solgd n kẽnd zakẽ wã n pʋʋsd n kɔa wakata sã n ta bala fo me lamsd n bala n gilem ne a wa zoe n kẽ tɩ y pʋʋse la kibã ra taa rogdba neb n yãnde n tog n sẽa la rogdba t'a Musab bin Umair a kẽ lislaamdã pʋga bãmb seeda lame t'a kẽ zakẽ rogdbã me bʋgda tõnd paama kiba tɩ f kẽ lislaangã pʋga t'a yetɩ yaa sɩda la be tɩ bõ yaa la yiib n be be moasã fo sẽn na n yãke imma lislaamda tɩ tõnd dee tõnd sẽn da kõt foomã fãa gilli neemã nin fo sẽn saga pʋgẽ wã tõnd na n sak f la beene tɩ f tall f lislaamda soa tɩ f bas lislaamda neemã wa ket n yaa poorẽ so tɩ f retẽ wa f sẽn dato la f yeelgd f sẽn dato fo na n ges wã fo na n yãke Musa bin Umair yetɩ yẽ tũusa Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam yẽ wala sabab sẽn kɩ mosã tɩ b wãaga tɩ tara maa sẽn da tara fãa b reesa fãa tʋ n basa t'a leb nimbãan neda hal tɩ bũmb tɩ nabiyaa sallam sãn da zĩ. T'a sã n toglg n watẽ, b me tʋll n nongame t'a sã n na n wa zĩnba n poorẽ wã la ra zĩ taoor tɩ b zĩ gɛta ye. A alhaala sẽn toeem kɔa relle nin-kãng soaba la sẽn maan kaalem tɩ kãseng me n ka n na n solga kɔa sã n pa fũuga bal kɔa tɩ wa fãa yaa bõe yaa limaanga a tũusa Wẽnde tũus Wẽnnaam d b yaasa salla ne dũni wã wʋm nooga la dũni wã faasda b ne paada ka wa yaa ka la na n pa la ãmba Wẽnnaam nengẽ wã yẽnda la neemã sẽn duumd n pa wãagd la ye n pa yẽnde wẽnna maan fãa gilla segl sõngo rel Musab ben Umayr yẽnda n tũ n na n kẽng relle mora wilgame. روى الإمام أحمد، إمام أحمد واني حديث مسند بقى من حديث عبادة بن الصامت، حديث يا عبادة بن الصامت وانا مدر بيين قال أيلم يا كنت في من حضر الأكبة الأولى مم لام نبنسا هو الأكبة الأولى نبيلا يبني هو يلعب بينه. وكنا 12 رجلا تبام نبيلا أيب نبيلا يا حزرك تنبي يا أوس. فبايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم تتون بايمون النبي صلى الله عليه وسلم على بيعة النساء بغبا بايمغزغو بغبا بايمغزغو وذلك قبل أن يفترض الخرب لريمي تودي نبغان غزابرتيا واجبة. أنا وقت كان تبقى كون النبي صلى الله عليه وسلم ستزابي على أن لا نشرك بالله تنهم باي نبي صلى الله عليه وسلم يني زغو لوتو على أن لا نشرك بالله شيئا ربنا لعمنا من بومبا فاي باي ما نبي أموت بامبنا لعموندي نبومبا فاي ولا نسرق ربنا نزومي ولا نذني ربنا يوي ولا نقتل أولادنا ربنا نقود قومي برزيل مرمى ورا كورا باي ورا كورا كوم بوليو سان دوتي بي بوليا ali ka min kẽ weoog wã n tʋg n gaag bo kũm-busa be la a leb n wa zĩã zakẽ sã n yaa bi-ribla a ẽ yel ka be kom-dibli wa la b rata la ãmba a bi-pugl pa tar weer zakẽ kɔ ya rɩk n tɩg n busi la leb n wa zĩ yãnd yaɩsg yĩnga la talem yaɩsg yĩnga n kɩt tɩ b ra maan woto kom-pugl rogem yaa yãnde leb n yaa bõe leb n yaa talemdo bala f sã n tara sã n ka fo naaga ne yogma la arzɛka tɩ ned yaool n deege ned pa rate donc fo sã n dogb tɩ yaa ka tɛk yaa fo yogmã fãa na n saabe wa fo yogmã tũud n saabe kɔa donc yaa talemdo bon yãndame bãmb yaa zab-zabdba bãmb sã n tʋg n teebe pag la sẽn pa tõe n teega la wat n wʋka bãmb n loog ne tɩ yaa yem-pʋgse tɩ yaa yãnd n ning buudã gilli yãmb buudã n tʋg n be bõn-tẽng yaa yemse yaa yãnd ne bãmba wã n kɩ tɩ bãmba sã n dog tɩ yaa bi-puul bala pĩn-pĩn bala tɩ b sa ne yẽnda rɩkdame tɩ n gaa bʋk bal n busa be la leb n wa zẽa zakẽ wa ida almawudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat ra kʋʋda woto bala elle b wa n baɩɩmã Wẽnnaam nabiyaam sa sallam d pa na n lagem Wẽnnaam ne bũmb koe d pa na n zu d pa na n yo d pa na n kʋd koamã ye wala natiya bi buhtane tõnd leb n pa na n wa ne sẽn yẽ wala zĩr-n-beed sẽn yaa berre naftarihi tõnd sẽn wãdgda bayna aidina tõnd nusã yiibã tẽngã soka wa arjulina la naoã yiibã ye wala nasiyahu fi ma'rufin leb n pa na n kɩɩs Wẽnnaam nabiyaa sa sallam malegr pʋgẽ ye pagba me sẽn bayɩm Wẽnnaam nabiyaa sa sallam b bayma la ne gom-biis bãmba pagba me bayɩma Wẽnnaam nabiyaa sa sallam ne gom-biis bãmba tɩ Wẽnnaam nabiyaa sa sallam sɩd bayemba. T'a wilg mosã: fa in waffaytum, yãmb sã n pids yãmb sẽn yeel bũmb nina wã, falakum ljanna, yãmb soo aljanna, yãmb soo aljanna. Wa in gasitum, la yãmb sã n loe, yãmb sã n loe rũm-kur zutu, min dhalika, n yel nina yãmb sẽn yetda, shay'an, bũmbu la yãmb yãk bee meng n bas tɩ loe, fa amrukum ila Allah, yãmb yella bee Wẽnnaam nengẽ moasã. In sha'a adhabakum, Wẽnnaam sã n tʋl le t'a sɩbg yãmba, wa in sha'a ghafara lakum, a sãn dat t'a yaaf n bas yãmba. Bayimga bayima woto. Qala Barra bin Azib, Barra bin Azib yeelame yaa: awwalu man qadima alayna, rẽelem ned sẽn wa tõnd nengẽ Madin mosã la boto, Mus'ab bin Umair, yaa Mus'ab bin Umair la Wẽn tʋm-tʋʋmã sa sallam tʋm yã tɩ na n tũba n kẽngẽ. Wabnu Ummi Maktum, la Ibn Umm Maktum, yẽ yaa zaoongã Wẽn tʋm-tʋʋmã sa sallam la a naana. Wa kana yaqra'ani annas, b yiime n karemd nebã kɔa, bãmb kẽngame yaa karen-saam-dãmbã, karemd nebã n alqur'ana. Faqadima Bilal, ne poorẽ t'a Bilal yaool n wa, wa Sa'd, tɩ Sa'd me wa, wa Ammar bin Yasir, t'a Ammar bin Yasir wa. Summa qadima Umar bin Al-Khattab, yẽ poorẽ tɩ Umar bin Khattab wa, fi 20 min ashabi nabi sa sallam, ne 20 n yi nabiyaamã sa sallam sahabsa. Summa qadima nabi sa sallam, yẽ poorẽ mosã la Wẽnnaam nabiyaamã yaool n wa mosã. Bãmba lu taoore tog n ges zĩigã n prepare zĩigã, yẽ poorẽ mosã tɩ Wẽnnaam nabiyaamã yaool n na wa Madina. فما رأيت أهل المدينة فرحوا بشيء. وبعض بن الصامت أيتي يند بياندي بومبو. فما رأيت أهل المدينة بيان مدينة ما فرحوا أو هنكدم بشيء نبومبو فرحهم برسول الله، نبكي دنگني وانا النبي صلى الله عليه وسلم واغني، حتى جعل الإماء، حتى تيمبوسا قدم، حتى تيمبوسا ماني يقولنا يتديا: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإن النبي صلى الله عليه وسلم أوامه. فما قدم حتى قرأت كتيا عبادة بن الصامت ويجري نبي صلى الله عليه وسلم أبوا مدينة حتى تيه كرممي سبح اسم ربك الأعلى، يفهم سورة كان مانونا انكرب في سورة من المفصل فصلات سبونكو يجي فهم زينا زين كرب بل مصعب وبين يكر سامن كرم بامبا يزين فهم سورة كان كرب تقول لم النبي صلى الله عليه وسلم يقولون مانونا يقولون وا سين ولا مدينة دلي سيرة وبوا يم تقضي يمتي النبي صلى الله عليه وسلم وانا مدينة بي لما تبابا يمي ين لقومات طالع البدر علينا قصة كان يبابو من تابن كوا يدا من بابا تابن كوا ولا بابا تابن لا مدينة ما يمي حتى سنرو تمرو وتيسي ناسين يسي ونعم النبي صلى الله عليه وسلم وتم لا أنس بن مالك مليا بام بيداري مدينة ويدغ نورا لا فينم انت نينا ونعم النبي صلى الله عليه وسلم هنك مدينة بام لبام بيداري يا دادن سابلقا مدينة سن صبغي لبن تدانين ونعم النبي صلى الله عليه وسلم ويدغ بحدوني دارن كان دار مدينة لبغليكا بايندي يلي بانغدو وليغا يا تيني داري لك مدينة دلي نبي أما عليه الصلاة والسلام سيدة وبانغ دو متى تيني وهي ومن لبن سيغل تيني داري ألبن يم مكة إن مدينة تيني داري لبن ياوتو نبي أما عليه الصلاة والسلام يدوني تيني داري بايندي aya daare ya daar n kãsenga lislaangã vɩɩmã pʋgẽ kɔa delle na wa gesa fa'ida tɩ yaa ka-mosã la d na n yalse ne mik tɩ rũndã yibeoogã tara sõsga palgre wala kɩɩm tɩ d na n yalsa ka n rũndã wã Wẽnnaam sã n gʋd n taas tɩ maas n wate. D leb n dɩkda sõsga tɩ kẽng taoore. D le d na n yalsa nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam sẽn kẽ Madina. Dẽ poorẽ mosã tõnd sẽn wat n na n dɩk sõsg ning mosã, b wilgame tɩ yaa Musab bin Umair ba yẽnda la rẽelem ned sẽn kẽng Madina. La d na n yã koeesã taaba sẽn wilgdi tɩ yaa Abu Salma, yẽnda la pipi ned sẽn kẽng Madina. Goamã a yiibã d na n dɩka la wãn wãnto n fasme. Rẽelemã sẽn gãleg ka wa yaa alla la pipi delle yẽnda wa yɩ d sõsga Wẽnnaam sã n gʋd n taase dimanche sẽn wate. Kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan d fãa segl sõngo. Kot Wẽnnaam t'a kell n paasd fãa gilla liimaango, la d kot Wẽnnaam t'a paasd fãa gilla tabnego. Delle sɩɩra wa karengo a yõoda ne tõndo yaa t'a yaa sabab n paasd fo menga liimaango, la a paasd fo menga tabnego. Bad f sã n kelgde rãng tao dãmba b vɩɩmã la b tabnega la yel nin sẽn paamba la toog nin sẽn taba la keelem nin sẽn bɩ a soab pʋgẽ, pa rɩɩbɔ, pa yũubu, pa yelem wa Musa ben Umayr tõnd sẽn wom tɩ looga yaa ned sã n wa ka n ka tar kãsem sẽn na n solga tɩ sã n ka meng fũu sẽn yelg yẽ mi talem yaa n ta tɛka bãmba alhaal ra alhaal sẽn sɩd weoogẽ tɛka la b kell n tũ Wẽnnaam, tũ Wẽnnaam n yem Wẽnnaam ne alhaal kãngã. Rel tõnd rũndã wã tõnd n yɩɩda na yals ne Wẽnnaam tũudum ka ye, bala tõnd neng wã yolsame, yolsame sẽn dɩt be be lame, sẽn yũud be be lame, sẽn yelgd be be lame, gãag zĩig be be lame, nang me leb n ka tatdo wa sẽn tat bãmb weoogr ka be wa fo yaa lislaamã rũndã alla weoogd fo yaa tũubã la b rat masã tɩ f tũuga kae, yaa tũubã meng la sẽn yaa tarba kae tõnd nengẽ pa bũmba toom be wa yaool mik bãmba rãmbã nengẽ wã wakat ning bãmb sẽn tũud Wẽnnaamã yaa wakat ning menga Wẽnnaamã tũudmã menga yaa fo me maan wãna yaa wẽdg n tũ sã pa tõe n tũ dɛ, pa tõe n tũ ye, laafɩ ka n tõe n tũ ye n pa yẽnde. Lelle Wẽnnaam maand fãa gilla segl sõngo na paasd fãa gilla liimaango. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.